Tikulandireni okondedwa omvera pano pa Samavita YouTube channel ndipo mutsiku la lero muli ndine Mike Thompson. Nkhani yathu yomwe tadza nayo mtsiku la lero ndi yakuti pamene tsopano mavoti ali mkati mowerengedwa pamene tili mu masiku amene MEC ili kalikiliki kupeza zotsatira za momwe zikuyendera kwa anthu amene aponyeredwa mavoti. So mongokumbutsana anthu amene akupikisana amene ali akutengesana kwambiri amene ali pa mkoke ndi Professor Arthur Peter Mutharika komanso Dr. Lazarus McCaffrey Chakwera nomwe akuoneka kuti apindirana ndevu mkamwa ndipo akupikisana kwambiri. Koma ngani ya zisankho ili mkati pamene MEC idakali kufutukula kufuna kupeza chiwerengero cha momwe anthu akupezera. So nkhani imene tadza nayo tsiku la lero ndiyokhuza mneneri wa chipani cha DPP Democratic Progressive Party amene ndi Shadrack Namalomba. Shadrack Namalomba iwo adalankhulapo mawu ena amene adalankhula kunena kuti Chakwera akungoyenera kuvomereza kuti zisankhozi aluza ndipo Chakwera asakakamire mpando pakuti akuchedwetsa Malawi kuti ayambe kumva zokoma. Shadrack Namalomba iwo adafotokoza kuti mofananira nako ndi mmene adachitira Joyce Banda mu zisankho za 2014 omwe adavomereza mwachangu opanda kukakamira kuti iwo aluza, Dr. Lazarus Chakwera akuyeneranso achite chimodzimodzi chifukwa chonena kuti akupangisa kuti mtundu wa Malawi ukhale ukudikirira zinthu zimene zikupangisabe kuti zinthu zina zisayambe kusintha mwachangu. Mukulankhula kwawo Shadrack Namalomba iwo anena kunena kuti mtsogoleri wa dziko lino akuyenera atengere chitsanzo kwa mzimayi otchedwa Joyce Banda amene adachita mwachangu kwambiri zinthu zisanafike pena kuti aluza zisankho za 2014 ndipo m'malo mwake adapereka boma m'manja mwa chipani cha DPP. Kuonjezeraponso amene ndi Norman Chisale omwe adalankhulanso kunena kuti chipani cha MCP chaluza zisankhozi ndipo m'malo mwake chakhala poyamba kwa zaka 26 chisanatenge boma ndipo apa pamene chaluzamo ndiye kuti chipange times 2 26 times 2 imene ndi 52 years imene akhale alinso ku opposition. Koma mongokumbutsana zonsezi zikulankhulidwa pamene MEC sinachite chiganizo komanso kubweretsa zotsatira zenizeni za momwe anthuwa apezera. Choncho anthu ambiri amzipani ziwirizi zosiyanasiyana akhala akuyitanitsa ma press briefing omwe mkati mwa zolankhula zawo akhala akufotokoza komanso kusindika kuti zisankhozi ndiwo awina. Mongokumbutsana Jessica Bwira pa 17 limene ndi dzulo analinso ndi msonkhano wa atolankhani umene unayamba cham'ma 10:30 umene amasimikizira Malawi komanso kuthokoza Malawi kunena kuti iwo akuthokoza Malawi chifukwa chotuluka mwaunyinji kuti achititse chipani cha MCP kuti chipitirizenso kulamulira mu second term imene ndi ya Chakwera. Mosatizana chipani cha DPP nso chidachititsa msonkhano wawo wa atolankhani kumene kunali anthu monga ngati achina Alfred Gangata, Ben Phiri, Samia Suleiman ndi ena anthu angapo omwe adali kumeneko amene ndi akuluakulu a chipani cha DPP. Iwonso mukulankhula kwawo adafotokoza kunena kuti akusimikizira Malawi kuti chisankho cha pa 16 September chimene anthu anaponya vote chipani cha DPP chawina mwaunyinji. Komano zonsezi zikulankhulidwa pansi pakudikirira MEC kuti ichite iwuluse zotsatira zonse. Ndenso pano tinene kuti anthuwa akufuna apereke chithunzithunzi chotani kwa Malawi kapena ndi mawu amene akufuna kuti azingozilimbitsa mtima chifukwa chonena zoti bungwe la MEC kufikira tsiku la lero silinaperekebe zotsatira kuti no wapambana ndi ndani, koma zipani ziwirizi zili kalikiliki ndi kupereka mauthenga kwa mtundu wa Malawi kunena kuti iwowo ndi amene asogola zisankho. Komano MEC sidaperekebe zotsatira. Namalomba adapitiriza kunena kuti dziko la Malawi lasankha Peter Mutharika ngati chisankho chawo chimene akuona kuti atha kuwapulumutsa ku mavuto. So Chakwera akuyenera alemekeze maganizo a anthu ndipo m'malo mwake azipangire chisankho chovomereza kuti iwo aluza
siku lolusa zotsatira zenizeni lisanafike. Ndipo posiriza a Shadrack na Malomba iwo adafotokoza kunena kuti ngakhale zotsatira sizidatulutsidwe ndi bungwe la MEC, koma iwo ali ndi chikhulupiriro kunena kuti chipani cha DPP ndicho chawina zisankhozi, ndipo amalawi asankha Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndipo adawonjezera kunena kuti ndipo chisankho ichi ndicho chisankho cholondola chifukwa chona zoti amalawi akufunika kuchoka m'mavuto omwe akudusamo. So amalawi malingana ndi zolankhula zochokera ku zipani ziwiri zimene zikupikisana, chimene ndi chipani cha MCP komanso chipani cha DPP, chimene ku chipani cha MCP amene adalankhulapo a Jessica Bwira amene amanena molimba mtima kuti chipani chawo ndiponso mosogozedwa ndi a Dr. Lazarus McCafe Chakwera ndiwo apambana chisankho. Ndiponso mbali inayi tikuona kuti mneneri wa chipani cha DPP a Shadrack na Malomba iwonso akuchita declare kunena kuti iwo ndi amene apambana zisankho. So amalawi timve maganizo anu comment section momwe anthuwa akufotokozera ndi momwe akupokosererana, chifukwa mutati muonere komanso kumvera zolankhula zawo pakumakhala kunyonyosolana. Choncho timve maganizo anu comment section. Mu video iyi munali ndine Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda chitani like komanso subscribe kuti tithenso kupatsirani ena ma video omwe tikhalukonzerani pano pa Samavita YouTube channel.